Hal min mustaghfir fa'aghfirlah. Ada yang mau minta ampun kepada saya untuk saya ampunkan. Hal min dhi hajatin fa'adbi hajatah. Adakah di antara kamu yang ingin ada hajat untuk saya tunaikan hajatnya? Janganlah kamu meminta kepada anak-anak Adam. Mintalah kepada zat yang pintunya tak pernah ditutup. Kaitkan keterkaitan hubungan keyakinan yang mantap dan kuat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka itulah kunci kejayaan dan kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Kekuatan doa. Di waktu malam dipanggil 1/3 malam terakhir. Dalam Sahih Muslim disebutkan baginda Rasulullah bersabda, pada 1/3 malam terakhir Allah akan memanggil kepada hambanya yang berdosa ini. Hal min mustaghfir fa'aghfirlah. Ada yang mau minta ampun kepada saya untuk saya ampunkan. Hal min dhi hajatin fa'adbi hajatah. Adakah di antara kamu yang ingin ada hajat untuk saya tunaikan hajatnya? Hal min da'in fa'uwafiyah. Adakah di antara kamu yang ingin berdoa saya kabulkan doanya? Itu setiap malam kata Nabi SAW. Mana ada yang menjemput lebih mulia daripada dia subhanahu wa ta'ala? Siapa yang lebih agung kata-katanya dan jemputannya lebih daripada dia? Kita kalau dapat surat daripada istana kita seronok karena jemputan daripada orang besar. Mana boleh dibandingkan yang besar dengan yang maha besar subhanahu wa ta'ala yang menjemput kepada kita semua tanpa ada kategori VIP atau bukan VIP. Kita yang menentukan untuk berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Pintunya terbuka selalu untuk mendengarkan keluhan. Pintunya selalu terbuka untuk mendengarkan permintaan. La tas'alanna bunayya adama hajatan fas'alalladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Janganlah kamu meminta kepada anak-anak Adam, mintalah kepada zat yang pintunya tak pernah ditutup. Allah marah kalau hamba tidak minta kepadanya. Tapi kalau anak Adam yang diminta dia marah. Kita hari ini ketuk pintu minta dikasih 10 ringgit. 1 jam kemudian ketuk lagi kita minta, dikasih 5 ringgit. 1 jam lagi kita minta, kita kena maki, kita kena halau, kita kena usir. Sudah cukup. Takkan setiap jam kau datang kepada aku minta. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala bukan setiap jam menunggu kepada kita untuk berdoa. Kalau kita diberi kekuatan mula terbit matahari sampai terbenam matahari berdoa, dia bersedia mendengar. Kalau ditambah lagi 24 jam untuk kita berdoa, dia bersedia untuk mendengar. Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a. Allah suka kepada orang yang bersungguh-sungguh dalam berdoa. Tak kira siapa, tak kira di mana. Nabi Yunus berdoa di dalam kegelapan. Kegelapan malam, kegelapan laut, kegelapan perut ikan. Wa nada fil dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Didengar seruannya. Kata dalam hadis dikatakan seruan ya Allah, ada seruan yang merdu dan kecil suaranya. Kata malaikat mengatakan kepada Allah, ya itu suaranya Yunus bin Matta dalam perut ikan memanggil kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikat tak kenal hanya mendengar suara-suara yang maha mendengar subhanahu wa ta'ala tanpa ada hijab yang menghalangi Allah untuk mendengar seruan setiap hamba yang berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga doanya menjadi sebab terangkatnya musibah yang menimpa kepada sesiapapun juga. Kekuatan doa yang ianya lebih daripada kekuatan apapun juga yang dimiliki oleh manusia di atas muka bumi ini. Mana ada orang boleh merubah hal yang mustahil menjadi tidak mustahil kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada doa Nabi Zakaria alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, 90 tahun berkahwin, tidak ada zurriyah. Lalu pada memanggil daripada Allah subhanahu wa ta'ala di usianya yang sudah tua. Katanya, Rabbi inni wahanal 'azmu minni washta'ala ar-ra'su syaiban walam akum bidu'aika Rabbi syaqiyah. Wahai Tuhanku, aku sudah lemah, aku punya tulang sudah rapuh, rambut aku sudah putih, tapi aku tidak pernah hampa meminta kepada Engkau, meminta zurriyah. Ya Zakaria, engkau meminta zurriyah di usia 90 tahun. Dalam keadaan engkau sudah sedar kalau engkau sudah tua. Engkau pun sedar istrimu tidak boleh melahirkan.
Apa yang menyebabkan engkau berdoa? Yang mana saintis mengatakan itu tidak mungkin, yang mana ahli ahli ilmu mengatakan tidak mungkin istri seperti istri kamu akan melahirkan juga. Sudahlah, usianya sudah tua, dalam keadaan mandul. Sains berkata demikian. Adapun ilmunya Allah bukan tertakluk kepada sains. Ilmunya Allah di atas saintis, karena yang menciptakan saintis adalah Allah. Yang memberikan ilmu kepada saintis jugalah Allah. Mana boleh Allah tertakluk kepada ilmu yang ada pada makhluknya? Yang cipta mereka adalah Dia. Macam mana Dia boleh tertakluk dengan makhluknya? Innama amruhu idza arada syai'an yaqulu lahu kun fayakun. Dipanggil oleh Allah Nabi Zakaria dalam mihrabnya, memanggil, inna nubasyyiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Wahai Zakaria, aku beritahu kabar gembira kepada engkau, anak namanya Yahya. Ya salam. Apa yang ada pada Nabi Zakaria? Pergi dokter, buat ramuan herbal, atau suntik, atau apa yang dibuat Nabi Zakaria? Doa. Wallahi doa. Yang merubah segala-galanya. Yang dengan doa itu muncullah Nabi Yahya. Yang dengan doa itu dikisahkan oleh Allah kisah Nabi Yahya. Yang dengan doa itu diceritakan keajaiban yang luar biasa. Kekuatan super powernya doa. Yang mustahil boleh jadi tidak mustahil. Di mana manusia boleh bergantung? Setelah diberitahukan kekuatan doa itu oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, masih merujuk kepada makhluk, masih merujuk kepada manusia, apalagi pergi kepada apalagi orang-orang dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala. Billah. Kaitkan keterkaitan hubungan keyakinan yang mantap dan kuat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itulah kunci kejayaan dan kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Demikian Al-Qur'anul Karim menggambarkan bagaimana Allah gembira kepada hamba yang mahu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika tidak bertaubat, maka dia termasuk daripada orang yang zalim pada dirinya sendiri. Sementara Allah berfirman, fala tadlimu fihinna anfusakum. Kamu jangan berlaku zalim kepada diri sendiri. Orang yang zalim pada diri sendiri adalah orang yang enggan bertaubat sementara dia beri ruang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala.